Yüzünüzdeki lekelere yapışıp onları sıyırıp atacağınız yapış yapış ama çok etkili, çok eğlenceli, çok güzel bir tarifle birlikteyim bugün. Aloe vera bitkisini kullanacağım. Dilerseniz böyle bitkiden keseceğiniz yaprakların içerisinden çıkarttığınız jeli alın. Dilerseniz de hazır jellerden kullanabilirsiniz. 2 tane aloe vera yaprağını kestim. 3-4 santim ileriden kestim. Bitki kendini tekrardan iyileştirsin. Dik bir şekilde bardağa yerleştirdim ve üzerine bir bardak oda sıcaklığında su döktüm ki o sarı sıvı daha rahat bir şekilde kendini akıtsın. Bize alerji yapma olasılığını da tamamen ortadan kaldıralım. Bir 20 dakika beklettikten sonra bakın sarı sıvı tamamen aktı, sapsarı oldu, su gördünüz. Şimdi bu yaprakları bir güzel yıkayalım. Özellikle aloe vera gerçekten cildi sakinleştirmede, yatıştırmada, hücreleri yenilemede, sıkılaştırmada oldukça etkili. Benim çok sevdiğim, hatta benim en sevdiğim, maskelerde en çok, kremlerde en çok severek kullandığım ürün. Kenar kısımlarındaki o dikenli yapıyı bu şekilde çıkartıyorum. İçindeki jeli rahatlıkla alabileyim. Böyle tahta bir spatulanız var ise çıkartmak çok daha basit. Tekrardan karıştırıcıya atıp püre haline getirmeyeceğim. O yüzden böyle tersine sıyırma işlemi yapıyorum. Spatula yardımıyla böyle jel haline getirmiş oldum. Onu pürüzsüz bir kıvam alana kadar hafifçe de böyle eziyorum. Tamamen çıkarttım. Bir damlasını bile bırakmayalım. O yaprakta kalanları da elinize yüzünüze sürebilirsiniz. Ortadan ikiye ayırıyorum bu şekilde. Ve o harika jeli içerisinden çıkartıyorum. Bitkiye bakmak da oldukça kolay. Faydası çok fazla. Ben hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Aloe vera bitkisinden alın. Bir güzel bakımını yapın. Size de o güzellikleri sunsun. Cilt bakımınızın temel ürünlerinden birini evinizde böyle kolaylıkla kendiniz üretin, elde edin istiyorum. 2 tane aloe vera yaprağının jelini bu şekilde çıkarttım. Bir kabın içerisine alıyorum. Yaklaşık 1,5 yemek kaşığı dolusu aloe vera jelinden elde etmiş olduk. Bunu bir güzel bir çırpalım. Bakın böyle bir dokusu var. Müthiş. Ve portakal kabuğu. Portakal olabilir, limon olabilir, mandalina olabilir. Bunları yediniz, kabuklarını atmayın, kurutun. Sonra bir öğütücüde toz haline getirin. Portakal kabuğu cildin pul pul dökülmesine yardımcı olan ve sivilcenin kurumasına yardımcı olan, cildinizin genel görünümünü iyileştiren sitrik asit içeriğine sahip yüksek oranda C vitamini var. 1 tatlı kaşığı portakal kabuğu tozunun üzerine zerdeçal ekliyorum. Çay kaşığının ucuyla zerdeçal eklemesi cildinizdeki lekeleri giderecek, cilt renginizi açacak ve limon geldi. Eğer kılcal damar probleminiz yok ise limon da ekleyin, artıcı özelliğinden faydalanalım. Cilt tonumuzu da şöyle açalım, ışıl ışıl capcanlı güzel bir cildimiz olsun. 1 tatlı kaşığı limon suyundan ilave ediyorum. Aloe vera jel, portakal kabuğu, zerdeçal ve limon suyunu bir güzel karıştırıyorum. Tüm malzemeler leke gidermede, cilt aydınlatmada oldukça etkili. Aloe vera o hassasiyeti de alacak, cildinize gerekli bakımı yapacak, onarımı yapacak. Bakın ellerime sürüyorum. Böyle tüm cilde uygulanan, bütün cildi kaplayan yapış yapış ama çok etkili, çok güzel bir maske yapmış olduk. Ellerinize de bolca sürün arkadaşlar. Bunu dilerseniz diz, dirsek, koltuk altı, boyun, dekolte bölgesine de uygulayabilirsiniz. 20 veya 30 dakika bekletin. Sonra cildinizden bu şekilde çıkartın. İçerisinde zerdeçal kullandık. O yüzden hafif sarılık yapabilir. Ama zerdeçal özellikle su ile buluştuğu zaman sarılık yapıyor. Bu şekilde aloe vera ile birleştiğinde çok çok daha az sarılık bırakacağını, hatta neredeyse hiç bırakmayacağını göreceksiniz. Ama gene de içimiz rahat etsin. Dilerseniz üzerine biraz süt pamuk uygulaması yapabiliriz. Hem cildimize de çok iyi gelecektir süt pamuk uygulaması. Gözenekleri de sıkılaştıracağız. Biz bu maskeyle lekelerden kurtulurken gözeneklerimizi de sıkılaştırıp daha pürüzsüz güzel bir cilde geçeceğiz. Bakın çok çok az bir sarılık kaldı. Onu da süt pamuk uygulamasıyla çıkarttım. Tertemiz oldu. Işıl ışıl taptaze oldu. Sonrasında krem uygulamasına bile gerek kalmıyor. Çünkü gerekli nemi verdik. Bakın bu kadarı 2
3 kere kullanıma yeterli. Hadi şimdi bunu yüzümüze uygulayalım. Bir parçasını alıp tüm yüzüme uyguluyorum. Göz kenarlarına çok yakın girmiyorum. Benim gibi böyle bir parçayı alıp tüm yüzünüze uygularsanız bir güzel de baloncuk yapacaksınız. Böyle özellikle boyun dekolte bölgesine bol bol sürün. Cildinizi sıkılaştırın. Lekeli alanlarda böyle yoğun bir şekilde uygulamayı yapın. Cildinize çok güzel C vitamini yüklemesi yapıyoruz şu anda. Özellikle bıyık üstünde lekelenmeniz varsa, gıdı sarkmanız, lekeniz varsa çok etkili. Bu arada lütfen Hobifan YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açın. Ve yukarıda CC yazan yere tıklarsanız altyazılar açılır. Hemen yanında sağ üst köşede 3 noktaya tıklarsanız da bakın birçok dilde çeviri yapıyorum. Onlardan kendi dilediğiniz dili seçerek izlemeye devam edebilirsiniz. Alın kırışıklıkları sizi de unutmadık. Oraya da bir güzel sürüp botoks etkisinden faydalanın arkadaşlar. Ben bu tarifi özellikle böyle lekelerin olduğu alanda kullanmayı çok seviyorum. Maskeyi uygulayıp güneşe çıkmıyoruz. İçerisinde yüksek oranda C vitamini var, limon suyu var, portakal kabuğu var. O yüzden akşam uygulayacağız bu tarifi. Gündüz uygulamak yok. Kendimize bir 20 dakika veriyoruz. 20 dakika bir güzel maskeyi sürüp bekliyoruz. Bakın bu kadarı da kaldı. Bunu bir sonraki uygulama için kullanabiliriz. Rahatlıkla 2-3 uygulamaya yetecek bir tarif paylaşmış olduk. Sonra 20 dakika sonrasında bir ıslak mendil alıyorum. Suda iyice yıkıyorum. Maskeyi cildimden o şekilde çıkartıyorum. Bakın böyle sıyırıp atıyorum. Cildimdeki ölü deriyi söküp atıyorum. O hasar görmüş dokuyu sıyırıp atıyorum. Birçok maske sonrasında krem sürme ihtiyacı duyuyoruz ya. Bu maske sonrasında cildiniz krem ihtiyacı da duymuyor. Çünkü anında ışıltı kazanıyor. Neme doymuş oluyor. Sürer sürmez tazeliği, ferahlığı ben hissettim. Sonra bir güzel yıkadım, nazikçe kuruluyorum cildimi. Dilerseniz içerisinde zerdeçal olduğu için az önce ellerimde süt pamuk uygulaması yapmıştım. Gelin şimdi de gül suyu pamuk uygulaması yapalım. Gene dilerseniz süt pamuk da yapabilirsiniz elbette. Ama gül suyu da özellikle gözenek sıkılaştırmada, cildi tazelemede, ferahlatmada çok etkili. Buzdolabına koyup sonra böyle uygulama yaparsanız daha da güzel olacak. Kan akışını hızlandıracak. Misler gibi de kokuyor. Tarifimiz bu kadardı arkadaşlar. Bakın sarılık da oldukça az. Umarım kullanır ve fayda görürsünüz. Hoşçakalın. Hello my dear friends, if you want to get rid of dark face spots and wrinkles, do this orange peel and aloe vera face mask. Love all of you. Bye bye.